Angte maleliya nang bai. Ang shu ang oko kabang bar no sepeja. Nang to Simon bla. Nang jisakpan hamya ke bono treat khadi bono sakna nya pan ngi tong di bono ignore khlai pan tong di bo jisakpan ham di kok shawi tong thu. Ta fana bono nya kari thange me hane. Wansu di nang try as wansu gi tongo. Judi ang tabuk sinang bai haksal thangani hingka hingke. Mujun narak di ang no tei shawi ebani thani ni permission nawi thanglia nono shakari na ang yakari kalangi thangsinai. Ang yakari thangmani yaguloba nang ka oni kaham kino tongi manana. Na ang nono te kostoruwana na ani mutu tai nono tektoruwana. Wansu gi ang ani mutu nono tektoruwana hane. Tamuni hingke nang ana sese kubi hamsa gu hingka hingke. Nang ano jibona phano damriya ang lakham. Nang tabugle free ni thangka ani hamsak mani. Ani musung mani. Ani lang mani. Tei ang nono tekto khlai mani. Ang nono salary mani. Ano kero ma khlai mani sakani. Tei onek no kaham khani ndakai chini halobo bai thangka tabugle. Kuno mani kalangi thangnani hingka hingke. Ani shiring ke tongmani no kalangi thangsin. Ani o shiring ke tongmongo oni kapongwa kok tongo. Ani o shiring ke tongmani tongmong no gai nang biang tawan sugdi. Ang nono shayakari thangani nai tongmani bagai nang dukhuta angdi. Ang onek no try khaya nang me malayang nani nang me kok sayang nani. Nang bai to yang nani ni bare wansu yang nani. To phono ang barbar no pogi thango. Nang bai haksala thangnani kok rokno. Saimaya nang bai ang bahai ki haksala thangnai tei nang tebose dini ani kano phai tong shu. Angni ni bagai wasapano sinang kukmani borok angi manliya. Dini angni ni gana wo tongibo. Angni nang kukma borok angi manliya.